Haluu, Makeup by Kittimut tikilluaritsi. Ullumikkut pikerujoortunga malinnaavigilaassavarsinga imatut aalajangersimasumik eqqarsaateqanngilanga suniarnerlunga. Kisianni allamukartussaagama uanga pinnersaajartortussaagama katittumut. Taava piareersarnera immiukkusuummerlugu tamaaniippunga. Qangarujorujussuarli immiussigama ilumoortumik imaassinnaavoq una videotut kalaannguartoq kisianni piareersarnerana qanoq? Ice coffee. Oj. A few moments later. Imaassinnaavoq una videotut kalaalaannguartoq imatut pilersaarusiunngikkaluarama immiussiniarlunga kisianni allamukartussaariarama aammalu qangarujorujussuarli iluameersumik full facemillu pikeriarama maannakkullu pikileriarama immiukkusuummerlugu. 2 tiimipajaaq periarfissaraara immaqa aallartiinnariarutta. Ukua Beauty Bayikkut pisiarinikuusakka tikittoorutiginikulluit. Eqqarsarlunga ilai misilittalaarniarlugit. Maannakkut namminersorlunga pinnersaasilerniarama tassami aallartisarujoorama maannakkut taava atortussakka katerserujoorpakka arriitsunnguamik. Una pisiarinikuuara suminngaanniimmaqa una Zoevaminngaanneersoq Brow Spectrum Eyebrow Powder Palette. Taanna pinnersaanermut atortarumaarpara. Aammalu una peqaraluarpunga arlariinnik kisianni nutaamik misiliilaarusullunga imaassinnaagami pitsaanermik nassaarsinnaassasunga una LA-minngaanneersoq Pro Brush Duo Brow Brush. Taava ullumikkut una atussamaarpara The Ordinary High Spreadability Fluid Primer. Una oliefri-uvoq taamaammat assut misilikkusullugu pisiarinikuuara imaassinnaagami aamma pitsaasorujorujussuaq. Una aamma pisiarinikuuara Milani-minngaanneersoq Make It Last Setting Spray. Aamma taanna ullumikkut misilittalassavara. Highlighterit marluk pisiarinikuuakka. Ofra-minngaanneersoq taavalu Milani-minngaanneersoq. Taakkua aatsaavissuaq misililerpakka assut pissangagakka qanoq ikkumaassanersut. Una Milani Afterglow Strobe Light Highlighter. Taanna eqqarsarpunga ullumikkut taanna misilinniarlugu. Ofra-minngaanneersoq aajuna, Ofra-minngaanneersunik highlighterinik peqareerpunga kisianni una qalipaat aatsaavissuaq misililerpara. Una pingajussaaginngikkuni aatsaat aappassaa pisiarivara. Imaattoq asseqqissaava ukiut marlungajaajugunarput piginikuuakka sivisoorujussuusarput pigalugit ukua assut pitsaaqaaq aamma. Makeup Artist Kitsinnut aamma ilanngutissamaarpara taanna. Naggataasumillu aajukua Makeup Revolutioniminngaanneersut concealerit, Conceal and Define Concealer. Oqaatigereernikuuara video ilaanni concealerinik nuannarinerpaarpaasama imaluunniit pitsaaginerpaarpaasama ilarigaat. Ingerlaannangajaavissuaq ataaseq nunguttarpara immaqa qaammatit marlulluunniit ullut tamaasa pinnersartarsimatillunga. Amimut oqitsunnguugami taavalu akulerussuukkuminarluni foundationinnut sunut tamanulluunniit akulerussuuttarnera pitsaasorujorujussuugami taamaammat piukkussimavakka makeup kitsinnut ilanngunniarlugu. Tallimat assigiinngitsut qalipaatit pigivakka, taakkua atortarumaarpakka aamma. Qalipaat ataaseq ekstramik pisinikuuvunga, taanna uannut atortagassarivara ullumikkut taanna aamma alianaarutigilaassavara atorlugu. Tarte Shape Tape Contour Concealeritulli assiillaqqitsiginngilaq. Imaluunniit Jouer Cosmetics concealeriminngaanniit aamma assiisarnera annikinnerulaarpoq. Kisianni akianut akia eqqarsaatigissagaanni pitsaasorujorujussuuvoq. Concealeriasi uuminnga setsiinnassavara qallerlugu Rimmeliminngaanneersoq Transparent Powder. Imatut patittalaalaannguaannartarpara concealeri setterniarlugu. Imatut imaasiorneq ajorpunga concealeri aatsaat tarnutara ajoqusinnginniarlugu. Øjencremeleqqaalaarpunga aasiit allamut ingerlaqqitsinnanga. Makeupertussaatillunga imaluunniit makeupilertillunga ameq panernaveersaatinik tunilluaqqaarnissaa pingaartittarakku taamaasioqqaalaassaanga. Taavalu una tatigilluinnagara Tarteminngaanneersoq Timeless Smoothing Primer, porikka manigissisilaannguassavakka. Malunna tuaviortunga assut oqqarloqqajaavunga. Maannakkut amiga panertorujorujussuuvoq, aamma takusinnaavarsi aappalunnersaqartoq. Assut amera pitsanngoriartorujorujussuugaluarami qalipaataalu assigiiaalertorujussuugaluarami makkua tammarapallakkaluarami. Kisianni maannakkut silaasut nillerteriarmat amera panernersani ulikkaarpoq, neriuppunga foundationiga ajorpallaassanngitsoq, primeriluunniit aatsaavissuaq misiligara neriuppunga amera ajorissanngikkaa. Uigalligaas. The Ordinary High Spreadability Fluid Primer, taanna atuinnassavara, naluaraluunniit qanoq annertutigisoq atussanerlugu. Bless you. Ingerlaannangajaavissuaq amimut pulasorujussuuvoq, imatut malunnarpallaanngilaq, oqitsuararsuuvoq. Naluara qanoq annertutigisoq atussanerlugu, kisianni naggataaq manna pilaarallarlara. Foundationi atugassara allanngungaanngilaq, unaasiit atuinnassavara L'Oréaliminngaanneersoq. Atortagannaara. Allat misilinnikuusakka oqimaalaannguaramik taavalu maanga amiup peqittarfii sanalaannut katersuuttarneri annertunerusaramik ilai foundationi. Taava una maannakkumuugalla nippusimaffigigallarpara. Uu, qangamita pikigama. Concealerimut ingerlaqqeriaruma. Una beauty sponge Wet n Wildiminngaanneersuuvoq, assut pitsaanaaqaara. Aamma una pitsaaqqutigigamiuk, torraaqutigigamiuk, uumasunut misilittagaannginnamik. Taku ingerlaannaavissuaq blendertarpoq. Foundationimut akulerussuunnera sukkasoorujorujussuuvoq concealer. Una aliannaarutigilaannguassavara. RCMA-minngaanneersoq The Original No Color Powder. Una translucentiuvoq, tassa qalipaateqanngilaq amimut. Amik qaamasuninngaanniit amik taartunut atorneqartarpoq, assut pitsaasorujorujussuuvoq una. Una videoni allani takutinnikuunngilara atorlugu, kisianni una qangalilaarli pitaarinikuuara Maybellineminngaanneersoq City Bronzer, qalipaataata atia Light Warm. Aatsaavissuaq ila tamaana atorunarpara. Aamma ajunngeqaaq. Bronzeri akulerussuulluarpaseriarmat singorsaammat ingerlaqqissaanga. Unaasiit atorallaannassavara ullumikkut, taannalu Physicians Formulaminngaanneersuuvoq Butter Blush, qalipaataata atia Plum Rose. Bronzerilerfinnullu akulerussuulluinnarlugu. Una ColourPopiminngaanneersoq So Jaded Kathleen Lights suleqatigalugu ColourPopi atulaannguassavara. Eqqarsarpunga ukua qalipaatit sakkukitsunnguit atorniarlugit uku arlaat. M Cosmeticsiminngaanneersoq blending brush tigussavara normua 114. Immaqa una aallaqqaasiutigigukku Rose Quartz. Una. Taamatut aasiit isima naaffianinngaanniit aallarteqqaalaassaanga. Qalipaatissaa inissereeriarukku aatsaat maanga isima aallartiffiata tungaanut ingerlaterujuussavara. Børste alla tiguara, taannalu JH30-uvoq Morpheminngaanniit. Una qaamanerulaartunnguaq eqqarsaatigivara misililaarniarlugu. Ateqarporlu Royal Jewels. Oqqarlunga. Isima ataaniittut pinerani taakkua qalipaatit marluk uterfigeqqiinnarpakka. Taavalu isima ataaniit qummut taakkua qalipaatit atatiliinnarlugit. Taava una atoriarukku My Precious. Precious. Una qaquusattunnguaq cremiusaq matteq. Akulerussuussininni taanna atulaannguassavara. Naggataaq. Sinaatungaaniittut akulerussuulluaqqarsimarpalaarnerutsinniarlugit taamatut iliorpunga. Tuavioraangama powderinik pressikkanik pudderinik taamaasiupallattarpunga sinaatungaaniittullu akulerussuulluaqqilaarlugit. Taamaasilluni qalipaat kusanartumik aamma qalipaataarukkiartuaassagamik qanoq taasarpaat. Neriuppunga paasinartumik nassuiaallunga. Una tigoriarukku Jaclyn Hill suleqatigalugu Morphe, una klassiske eyeshadow palette tigoriarukku. Ukua pikisimatillunga imaluunniit pikitillunga qillalaartutai ukua atortuaannaavippakka. Assut kusageqigakkit taakkua atoruminaralugillu. Isima qeqqata nalaanniik imaluunniit uisoreersaama qeqqata nalaanniik aallartiffiata tungaanut qillalaartulilaannguassavakka. Immaqa ukua marluk atoriarukkit. Uku marluk. Inussanningaasiit tarnutiinnissavakka. Ukua uninngatikka piissavakka maannakkut allamut ingerlaqqitsinnanga. Ilaa namalunnartorujorujussuuvoq torersiallat. Maannakkut uunga ingerlaqqeriaruma Milani Make It Last Setting Spray. Assut pissangagaara qanoq issanersoq. Beauty Baymi misissuininni ilai allassimagamik tipigippallaarujorujussuartoq, tipeqarpallaartoq. Taava tipigissunut sapigaqaruit una immaqa mianersorfigilaannguassavat. Paasisinnaavakka sooq taamatut allassimanersut. Imannak seqqartarama allaanngivikkami tipigissaammik imminut seqqartarluni. Kisianni tipigissusaa sakkortunngilaq, soorlu tipigissaativittut tipeqartiginngilaq, kisianni paasisinnaavara sooq Beauty Baymi taamatut allattoqarsimanersoq tipigippallaarujussuartoq. Highlighterilertinnanga mascaraeqqaalaannguassaanga, kisianni una panerteqqaartarakku taamaammat una siulliuteqqaalaannguassavara. Oframinngaanneersoq highlighteri assut misilikkusuttorujorujussuuara. Una miniuvoq, tassa mikinertaa mini highlighter. Qalipaataata atia Blissful. Takulaariarlara. Naluara taarpallaalaassanersoq. Qangamita nutaamik highlighterimik attugaqarama. Aalajangertinnanga Milanominngaanneersoq takoqqaalaassavara. Una kusanartorujussuuvoq aamma. Okay, immaqa marluutillugit misililaarukkit ila. Una taarnerulaarpaseriarmat immaqa taanna aallaqqaasiutigeriarukku Oframinngaanneersoq. Taava Morphe R33-ugunarpoq atussavara highlighterimoortoq. Ukua qalipaateqartorujussuugamik tassa qanoq taasarpaat. Highlighteri ersarittartorujussuugamik annertunngitsoq atussavara. Ai, naa, okay, so. Siumuinnaq isigigaangama takusinnaavarsi uani stregeqartoq. Kisianni imaasillunga ersinngikkaluarpoq taavalu blinding tassami. Qillertorujorujussuulluni. Kisianni imaasigaangama stregeqarluni. Assiginniassapput aappaa aamma highlightereqqaalaarniarlara. Immaqa assilisassanuinnaq ajunngilaq, soorlu Instagramimut arlaannulluunniit atugassaannarmut takorloorsinnaavara una atoqqissallugu, kisianni naamik ajorpoq. Aaqqiimisorujussuuvoq, kisianni assut assiliivikkut ersarittorujussuuvoq. Imatut inuttut isigiinnarlugu taamarsuaq ersaritsiginngikkaluarpoq. Una misileriarukku qaammarsalaannguarlugu neriuppunga arlaatigut iluaqutaalaarsinnaassasoq. Naluara una qanoq innersoq, kisimiitillugu ullut allat misilikkumaarpara. Kisianni kusanartorujussuugaluartoq aamma. Isikkoq naammassinnaqaara. Ulluinnarpalaartorujussuuvoq, qalipaatit sakkortugatik friskinngorpalaarlunga inuuneqarpalaaleqqillunga highlighterilerlunga kiisami qangamita pikigama. Ingerlanialissaanga, eqqarsarpunga ullup ingerlanerani imaluunniit unnuk naaleriarpat uterfigeqqilaarniarlusi taavalu isumaga tunniutilaarlugu ilissinnut makeupikka qanoq iginerlugit. Maannakkumuugalla ajunngilaq, taanna kisimi eqqaassanngikkaanni amiga panertorujorujussuugami. Qanillisillugu takulaarillarlara. Aana naammassinera. Highlighteripajuit, torraagaluit qanorli. Oframinngaanneersoq imatut stregeqartitsineq ajoraluarpat. Unnup ingerlanerani uterfigeqqissavassi, maannakkut ingerlanialissaanga. Taava ukua produktit nutaat ilai qanoq iginerlugit eqqaalaanngualaarumaarpara, poortugassamanngit sinneri poortulaariarlugit tassa uanga ingerlanialissaanga. Takoqqiliivippugut. Later that same evening. Qassit tiimimut qaangiuppat piareeramat? 4 tiimiliivipput taava foundationili ateernikortikkali ator. Aa. Ila silanillu. Oh my God. Hej, Ida. Hej. Aa? Ila. Ajunngilaq, unnummut uterfigeqqiliivippassi. Oh, qiianaq. Tukappunga. Okay, ajunngilaq. Uteqqiinnaqaanga. Maannakkut nalunaaqutaq qulinnguliivippoq, 4 minutsit qaangiuppat qulinngussaaq. 6 tiimit immaqa missingerlugu makeupi atorpakka. Sivisunngatsianngilaq makeupi atorneri, kisianni misigisimavunga piiartariaqalilerlugit aamma qasuikkama sinnakinnikuunermut eqqarsaatersorpallaarlunga aasiit eqeernikuugama silippianngitsuuillunga. Atisakka taarsereerpakka, singusilereerpunga, qiliareerpunga, makeupi piiarnissaannut piareersimasorujorujussuuvunga. Primeri ajorpasinngitsorujorujussuuvoq, taanna kisianni misilittarluaqqaalaassavara arlaleriarlunga atoreerukku aatsaat paasiumaarpara ilumut iluarinerlugu. Taavalu una Milaniminngaanneersoq setting spray. Naluara ilumoortumik qanoq innersoq, nammineq pigisakka atortariikkakka aamma ajunngereeramik. Imatut malugisaqarpallaanngilanga allaaqutissaanik. Nalinginnaapajaarpoq makeup atasariaasii ulluinnarni pikisimatillugu. Aana 6 tiimit makeup atoreerlugit fokusereqqavunga. Ilissi qanoq isumaqarpisi? Foundationi allaanerorpasippaa, aammami ilaa taamatut qanillillugit takutinnikuunngikkunarpakka makeuperisakka. Nå. Ullumiuna taamatut pikileriarama pilersaarutiginngikkaluarakku taamatut immiussinissara soorlu makkuninnga nutaajutinik misilittaanissara reviewsimik immiussinissara pilersaarutaanngivikkaluarami, kisianni una video taamaaseriataarpoq. Imannak eqqarsaatigigaluarakku pilersaaraluarama pikineriinnara takutinniarlugu. Taava kisianni ukua atukkakka nutaajoriarmata taamatut aalajangeriasaaginnarput. Ilakkalu ullumikkut nuannisarluareerluta, unnuk naannialissavara makeupikka piiarlugit ermillungalu, immaqalu aamma maskilaarlunga assut pisariaqartippasippaa amerma. Uggoreqqaaralu una Oframinngaanneersoq highlighteri uannut taarpallaalaarami. Takusinnaavarsi ilaa maani taarnersaqartoq imannak siumut isigigaangama. Una Milanominngaanneersoq taanna highlighteri kisimiitillugu atorlugu misilikkumaarpara. Kisianni isima aallartiffianut maangalu ajunngitsorujorujussuuvoq. Immaqa una naggasiutigalugu oqaatigilaaginnarukku, sivisoorujussuarmik qaammatit marluk sinnerunarpai YouTubemut ikkussinngivikkama. Nutaamik suliffittaarnikuugama, atisaarniarfimmik sulilernikuugama. Matasiminngaanniit qangarujussuarli aasarli asoornikuuvunga, uanga nammineq unitsinnikuuara Matasi taavalu maannakkut allami suliffeqarlunga. Taanna allatut Matasimi ulapinnikuugaluaqaluta, kisianni una allatut qanoq pinerpoq ulapittariaaseq allarujussuuvoq, rutini aamma allaavoq. Nuannarisorujussuuara maannakkut suliffiga. Kisianni una oqaatigilaassavara, sapaatip akunneranut ataasiaannaq freertarama weekendini sisamat tungaanut sulisaraluarpunga, kisianni una piffissaq pingaartittorujussuugakku meeqqerinissara aammattaarlu uiga ikiortarnissaa illup iluani, soorlu uiga meeqqat atuariartortillugillu iggattaramigit uanga sulisunga. Aatsaat neriffissanngulersoq uanga isertarama taavalu ullaakkut meeqqat atuariartulertut takullatuartarlugit tassami. Meeqqat ullaakkut takusarpakka imak ullaakkut massippata atuariartulertullu paajerlugit. Taavalu aatsaat asooreeraangama innarfissaannut en time sinnilaannguareeraat najulaannguartarlugit. Sivitsornerani ima malunnarsigami meeqqat najorluarnissaat pingaartinnerullugit immiussinissaminngarniit, editeeriinissaminngarniit, meeqqakka najorusunneruakka nuannisaqatigalugit kipittarama assunaavanga meeqqakka asasorujorujussuuakka. Naa, isagikkaakku assut. Taamaammat neriuppunga paasigissi sooq ikkusserpiassaarsimanerlunga. YouTube unitsinngilara kisianni tassa nalugallarpara qaqugukkut ikkussisassanerlunga. Nukissaqarfigisorileraangakku ikkusseqqittarumaarpunga. Kisianni qujanarujussuaq naak sivisoorujussuarmik peqartanngikkaluarlunga malinnaajuarassi, taannartaatigut assut aamma piumassusermik tunisisarami. Ikkussiuaannarnissamut piumassusermik tunisisarami. Qujanarujussuaq suli malinnaagassi. Sapaassuarsiorsimanissassinnik kissaalluarpassi, tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye! Halai, Makeup Bag. Soorunami imaattoq. Iluareqaakka atortuaannangajappakka. Ukua qillalaartut assut iluaraqaakka. Okay, aallaqqaataaniilaarlunga. Naamik tuaviorluni tammaasaqarluni aja. Ingerlanialissaanga. Nå. Ai. Concealermut ingerlaqqeriaruk.